Kamisaki jila kullakanaka, jichhüruxa yatiqañäniwa aruntasiñataki, para saludarse. Kunjamsa mä jilampisa, kullakampisa, masimpisa arunt'asisma, ukrakwa yatiqañäni, ukhamaxa qallantañäni. Kamisak kullaka. ¿Cómo está, hermana? Walik jilata. Bien, hermano. Aski urukipan kullaka. Buen día, hermana. Aski urukipanay jilata. Buen día, hermano. Aski jayp'ukipan kullaka. Buenas tardes, hermana. Aski jayp'ukipanay jilata. Buenas tardes, hermano. Aski arumakipan kullaka. Buenas noches, hermana. Aski arumakipanay jilata. Buenas noches, hermano. Kunjamasktasa? ¿Cómo estás? Walikiskta. Estoy bien.